Чӑваш Ен пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнакансене хапӑллать. Шупашкарта уҫӑ ӑмӑрту иртет. Мускав, Тутарстан, Мари, Чӗмпӗр тата Тӗмен тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ спортсменсемпе чӑваш фигурисчӗсен тупӑшӑвӗ пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Кӑнтӑр Корея Пхёнчханри Олимп вӑййисем. Алина Загитова тата Евгений Медведева эрешлесе ярӑнакансен ӑмӑртӑвӗнче тӗп геройсем. Вӗсене ҫитекенни ҫук тӗнчипе те. Ҫӗр планета ҫинче чи черчен те чи вӑйлӑ фигуристсем ҫине сенкер экрансенчен пӑхма, паллах, питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсен шайне ҫитме ӗмӗтленекенсем Чӑвашра та пур. Елизавета Мышкина пӑр ҫине 4 ҫулта пӗрремӗш хут тухнӑ. Паян вара вӑл лутц, риттбергер, флип, дуппель текен хӑнӑхтарусем пирки чемпионсенчен кая мар чухлать. Хӑнӑхса ҫитнӗ тӑван пӑр ҫинче вӗсене пурнӑҫлама спортсменсем калашле, паллах, ҫӑмӑлрах. Аякрисене вара Шупашкар пӑрӗ ҫӑмӑллӑнах парӑнасшӑн мар. Ҫапла куракансене пӑр ҫийӗн илӗртӳллӗн вӗҫекен лӗпӗшсен ташшипе илӗртме пуҫличчен куҫҫуль те, тар та сахал мар тӑкмалла. Ҫакна ӑмӑрту хуҫисем те, йывӑр хӑнӑхтарусене вӗренсе килнӗ мускавсем, хусансем, тӗменсем, пӗтӗмпе 270-е яхӑн спортсмен аван пӗлеҫ. Пӗрремӗш кунрах палӑрман ӑсталӑха уҫма вӗсен пӗтӗмпе 3 кун пур. Ӳнерпе спорт чиккинче тӑракан ӑсталӑха такӑнмасӑр, ӳкмесӗр алла илме ҫук. Чӑвашсен ҫӑлтӑрчӑкӗ Анна Кортова Раҫҫей ӑмӑртӑвне кайма хатӗрленнӗскер паян старта тухас ҫук. Темех мар. Евгений Медведева та чӑтса ирттернӗ чире парӑнтарапах тет вӑл. Ыттисене те ҫӗнтерӳ туйӑмне астивме мехел парса. Ура ҫине тӑма вӑй-хал ҫитерме, илеме асӑрхама вӗрентекен пултарулӑх пурнӑҫра та пархатарлӑ витӗм кӳрет теҫҫӗ спортсменсем. Чӑваш Енре иртекен уҫӑ чемпионат вара вӗсен шучӗпе ҫитӗнӳсен ҫулӗ ҫинчи пӗрремӗш утӑм мар, пурнӑҫа хатӗрлекен ӑсталӑх лаҫҫи те. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.